Jangan biarkan batuk mengganggu aktivitas Anda, pelajari 6 cara ini. Batuk kering dan batuk berdahak dapat mengakibatkan tenggorokan tidak nyaman dan bahkan terasa sakit. Apalagi jika berlangsung selama beberapa hari. Meskipun bisa disembuhkan dengan beristirahat yang cukup dan dengan meningkatkan daya tahan tubuh, batuk berdahak yang tidak kunjung sembuh tidak boleh diabaikan begitu saja. Untuk mengatasi batuk berdahak, Anda bisa melakukan beberapa pengobatan sederhana di rumah berikut. Yuk, simak apa saja pengobatannya. 1. Minum campuran jeruk nipis dengan madu atau kecap. Di dalam jeruk nipis terkandung antibakteri yang bisa mencegah tumbuhnya bakteri. Kandungan antibakteri tersebut adalah fenolik, flavonoid, tanin, saponin, steroid, dan glikosida dalam setiap buah jeruk nipis. Untuk membuat ramuan alami ini, Anda cukup menyediakan 1 buah jeruk nipis dan kecap atau madu secukupnya. 2. Minum rebusan daun sirih dan jahe. Rebuslah beberapa lembar daun sirih dan jahe yang sudah dicuci dan dipotong-potong. Setelah itu, saring daun tersebut lalu minum air rebusannya. Anda bisa membuatnya sehari 2 kali untuk menghangatkan tenggorokan. 3. Inhalasi uap air panas. Anda juga bisa melakukan pengobatan dengan menggunakan uap air panas. Siapkan baskom yang berisi air panas. Anda juga bisa menambahkan minyak esensial seperti eucalyptus atau rosemary ke dalam air uap. Dekatkan kepala di atas baskom tersebut dan letakkan handuk di atas kepala. Cara ini bertujuan memastikan kelembaban udara yang terhirup dan membuat Anda bernapas lebih nyaman. 4. Sari cuka apel. Zat antibakteri yang terdapat dalam cuka apel bisa mencairkan gumpalan lendir dan memusnahkan bakteri yang ada di dalam saluran pernapasan. Anda bisa melarutkan 1-2 sendok cuka sari apel ke dalam 1 gelas air. Kemudian, Anda bisa berkumur dengan larutan tersebut dan meminumnya secara langsung. Lakukan cara ini secara berturut-turut selama 1-2 kali dalam 1 jam. 5. Mengkonsumsi buah nanas. Kandungan bromelain dari enzim proteolitik dan protease memiliki sifat anti-inflamasi, sehingga dapat memecah dahak menggumpal di bagian tenggorokan dan paru-paru. Anda bisa memakan 60 gram nanas dalam sehari. Anda juga bisa menjadikannya jus dan meminumnya sebanyak 3 kali sehari sampai gejala perlahan membaik. 6. Mengkonsumsi makanan probiotik. Probiotik adalah mikroorganisme yang memiliki banyak manfaat bagi kesehatan tubuh. Makanan probiotik ini tidak menyembuhkan batuk secara langsung. Tapi, makanan probiotik membantu memperkuat sistem imun karena menyeimbangkan bakteri baik di pencernaan.